Ian chonbegipa bi·sani golpo ong·a. Saksa bi·sa gnangchim aro ua bi·sa namen ka·o nangrakgipa ong·achim. Aro ua ka·o nangjokode uni ma·a-parangko ong·gija kattarangchi aganchakrongachim. Aro uandake uni ka·o nangmiting somoide ua bi·sa an·tango je bostu dongachim uarangko gopreterang ka·o nangrongachim. Uni gimin uni ma·a-pa bilongen gisiko jajrengaha aro uko namatna jotton ka·oba uko namatna gita man·jaengachim. Indake uni ma·gipa tuition teacher-ona re·anga aro ua bi·sani gimin agana. Unon uni tuition teacher aganchakaha, jajrengabe, ia bi·sani ka·o nangani re·baenggipa salrangon namaigen inemina ua bi·sani tuition teacher aganchaka. Indake salsao tuition teacher ua bi·sako tuition ra·na gita re·anga. Aro ua tuition teacher jokange ua bi·sako aganaha. An·ching da·alde poraijawa, indiba an·ching game mingsako an·ching kal·gen, inemina ua teacher aganchaka. Indake ua bi·sa namen kusi ong·a. Indake uko ua bi·sako uni teacher uni wilwilao donggipa pakmaona rimanga. Aro ua pakmaona rimange ua bi·sako agana. Game-de ian ong·gen. Na·a ia pakmao nang·ni ka·o nanga changantiko na·a re·baemina iano gojalko na·a datna gita nanggen. Unon bi·sa iara mai dakgipa game inemina uni teacher-o sing·a. Unon ua teacher aganchaka. Na·a ia game-ko jensalo amgen, unon nang·na anga gift-ko on·gen inemina ua teacher aganchaka. Indake ua bi·sa namen kusi ong·aha. Indake ua salantian ua uni ka·o nanga rikit ua pakmao gojalko dateaha. Aro uandake salsan ua gojal pongchikrangko datna gita nangengachim. Indake salantian ua pakmaona gojalko re·bae dataha. Indake ua re·ange datna gita nangengachim aro uandake uanoni re·bapna gita nangengachim. Indake uni gisiko adita chanchiani sokbaa, anga salanti re·ange gojalko datna gita nangenga. Indide anga angni ka·o nanganiko komiatode, angni ka·o nanganiko anga komiatgenchimode, anga uano re·ange datna nanganiba komigen ine uni gisiko chanchia aro uandake salantian ua ka·o nanganiko komiatna gita jotton ka·aha aro uni ka·o nangani komiroroangaha. Salsao ua pongchikgni, pongchikgni, pongchet, pongsni dake komigrikangaha. Indake komie komiemina ua bon·chotao uni ka·o nangani dongjaha, indake ua pakmao datna gita, gojalko datna gita nangjaha. Indake ua bi·sa uni tuition teacher-ona re·ange agana, "Ma'am, anga pakmaona re·ange gojalko datna gita nangjaha, maina anga ka·o nangjaha," inemina aganchaka. Namaha ine ua teacher aganchake una uni namnikbegipa sweet-ko una gift on·aha. Dake ua bi·sa namen kusi ong·a. Aro ua bi·sako pakmaona rimangtaiaha. Una aganaha, "An·chingni game matchotkuja. An·ching game kal·na gita nangkugen," inemina ua teacher aganaha. Indake ua teacher una aganaha, "Na·a da·ode nang·ni ka·o nanggija changantian ba salantian na·a ia nang·ni datgimin gojalko okskana gita nangskagnok," inemina ua teacher ua bi·sana aganchakaha. Indake ua bi·sa uni ka·o nanggija salantian ua gojako pongsa pongsa okna gita nangaha. Maina ua gojako bang·e datachim, uni gimin ua gojako okpilna gita ua jagni jagittamrang nangpilaha. Indake okte okte uni ka·o nanggijani salrang okte okte ua last-o ua gojal gimikko okna gita man·aha. Aro ua gojalko okmanani ja·mano ua bi·sa uni tuition teacher-ona re·angtaiaha aro re·ange aganaha. Ma'am, anga je game-ko na·a angna on·achim, ua game-ko anga matchotaha, anga ua gojal gimikko okmanaha, inemina aganaha. Unan uko namen ua teacher mitelaha aro una uni namnikbegipa sweet-ko gift on·taiaha. Indake ua bi·sako uni datgimin maona re·ange, rimange ua bi·sako aganaha. Na·a ua pakmachiko niatbo. Na·a maikoba nikama inemina ua teacher ua bi·sako sing·aha. Unon ua bi·sa aganchakaha, ma'am, mamungkoba nikjade inemina. Unon ua teacher, una teacher aganchakaha. Name dake nibo, maikoba niknaba donga, inemina ua bi·sako teacher agana. Unon ua bi·sa aganchakaha. Jekon anga datahachim, ua gojalni datgimin chinko anga nika inemina agana. Unon teacher ua bi·sana agana. Nibo na·a nang·ni datgimin gojalkode okpilna gita man·aha. Indiba na·a jekon datachim, ua nang·ni datgiminni magakode, chong·motan chinkode na·a gimatna gita man·jaha. Apsan daken nang·ni ka·o nangmiting somoio na·a nang·ni ma·a pako jekon na·a aganachim, ua nang·ni agangimin katta nang·ni ma·a pakosa knataha, nang·ni ma·a pako duk ong·ataha. Indiba ua duk ong·atgiminko na·a namatna gita, saknaatgiminko na·a namatna gita man·jaha. Indiba na·a uamango kemako bi·na gitade man·a. Indiba uamangni saknaanikode na·a namatna gita man·jaha. Ia kattako aganon ua bi·sa namen gisiko duk ong·aha. Aro ua bi·sa uni ma·gipa pagipao kemako bi·aha. Ripengrang, an·ching ia golpoo jekon skie ra·ahachim, an·chingni ma·gipa pagipasan ong·aigija, an·chingni ripengskasan ong·aigija, an·ching jekoba an·chingni ka·o nangmiting somoio an·ching namgijagipa kattarangchi agangenchimode, an·chingna sa·dikaniko ra·baa, saknaaniko ra·baa, aro ua saknaaniko aro ua sa·dikaniko an·ching namatna gita man·ja.